Aitäh, Lembitu! Austatud spordiavalikkus, spordijuhid, sportlased ja tervisesportlased. Me räägime majandusest. Kui ma lugesin spordi põhialuste dokumenti aastani 2030, leidsin ma siiski häbiväärselt vähe spordikohta seal. Oli hästi palju kõlavaid sõnu, oli seda, et tegelikult peapõhjus, miks meil sport arenenud ei ole, on tuleneb sellest, et spordi rahastamine pole piisav olnud ja neid vahendeid pole piisavalt olnud. Kui me vaatame SKP kasvu Eestis, siis see on aasta-aastalt kasvanud, spordi rahastamine pole sellega kindlasti kaasas käinud. Tõsi, kohalike omavalitsuste eelarvates on eelmisel aastal rohkem raha pandud spordile ja ka Olümpiakomitee ning Kultuuriministeerium on viimastel aastatel vaikselt, kuid kindlalt spordi rahastamist läbi riiklike vahendite toetanud. Seetõttu ma arvan, on päris hea siin alustada meie panelistidega ja alustada küsimusest, milline võiks ideaalne spordi rahastamine olla. Ja me tahame selles paneelis vastata küsimustele, kuidas sporditegevusse raha juurde tuua. Siim, alustan sinust. Ratsspordiliidu juhina oled sa pidanud kogu aeg nagu võitama rahade eest. Milline võiks ideaalne spordi rahastamine olla, milline võiks siin riigi roll olla, avalik-õiguslike organisatsioonide roll olla ja milline peaks olema erasektori roll? Tere, hea spordirahas! Ma tahaks kõigepealt öelda seda, mida siin ka enne juba mainiti, et tegelikult rahastab Eesti sporti suuremas osas ikkagi Eesti ettevõtja. Et ükskõik, kas siis on see sponsorraha, on see riigiraha või on see kohaliku omavalitsuse raha, siis on see tegelikult Eesti ettevõtjate poolt loodud lisaväärtus, mida siis kas riik, kohalik omavalitsus või siis otse Eesti sporti pannakse. Et ma arvan, et siin oleks kohane teha üks suur aplaus kõigile Eesti ettevõtjatele, kes sporti rahastanud on. Aga kui nüüd asjast, siis enne kui mingit seisukohti võtta, siis ma arvan, et oleks vaja teha mingi analüüs, kuidas see spordimajandus siis üldse toimib ja kuhu seda raha panna. Ma ei oska siin, mul ei ole häid lahendusi. Ratsaspordis me oleme püüdnud kaardistada oma majandussektorit ja ma arvan, et nii nagu teiste spordialadel samamoodi, et kui minna natukene sügavamale, siis selgub, et see sport ei ole seotud ainult oma kitsas spordialaga, vaid see need haarded lähevad ka laiemaks teistele elualadele. Meil ei ole konkreetsed uuringud ratsaspordis. Me oleme võtnud aluseks Euroopas tehtud hobumajanduse uuringud ja ma siin printisin endale välja paar lihtsalt fakti, et kui 2009. aasta seisuga oli siis PRIA annetel, meil on täna olemas hobuste register, oli Eestis 8500 hobust, täna on Eestis juba kuskil 12000 hobust, Euroopas kokku on 6 miljonit hobust ja need annavad tööd 400 000 inimesele, siis me arvame selle loogika põhjal, et lähiaastatel on meil Eestis 15 000 hobust ja need loovad kuskil 4000 otsest töökohta. Et see on siuke hästi selline pinnapealne analüüs ja need on otsesed töökohad, me ei räägi siin kaudsetest töökohtadest, einakasvatajatest, karakasvatajatest, turismisektorist, ürituse korraldajatest ja need asi. Me räägime töökohtadest, reeglina väljaspool linnasid, et ütleme, et siis sellise analüüsi põhjal me saame juba midagi arvata, nagu ütleme siin juba. Et milline on see meie majandussektor ja palju see siis töökohti loob või üldse seda käivet annab? Sa ütlesid seda, et eraettevõtjad tegelikult valdavas osas ongi spordirahastajad. Kas te Ratsaspordiliidu puhul olete seda hinnangut teinud? Palju te saate raha erasektorist ja palju te saate riigisektorist või avalik-õiguslikus sektorist? No, ma arvan, et ma ei valeta, et kui me võtame ka riigiraha, mis on tegelikult ümberjagatud erasektori raha, siis üle poole sellest tulebki erasektorist. Ja ütleme, mingi 20-30% on siis nii-öelda meie omavahendid, ehk siis meie klubide panus, meie litsentsirahad ja kõik sellised sissetulekud. Ehk siis, ma joon ikkagi jällegi sinna, et erasektoril on kandev roll Eesti spordi rahastamisel. Reet,
sina oled läbi oma pere tegelikult ka Rattaspordiliitu isiklikult toetanud, te olete soetanud hobuseid, te olete aidanud treenida sportlastel ja nüüd Tenniseliidu juhatuses. Palju see ala saab täna eraraha ja palju ta saab nagu riikliku raha ja kuhu suunas me peaksime lähimatel aastatel arenema siin? Ehk milline taaskord, milline see ideaalne mudel võiks olla? See proportsioon on umbes sama tegelikult, nagu Siim ütles ka Tenniseliidus. Ja kui mul oleks nüüd see pulvõtmek öelda, et kuhu me liikuma peaks, siis oleks kõva sõna küll. Seda seal 20 lehel või terves selles dokumentis ei olnud isegi suudetud välja mõelda. Ja ilmselt siin jällegi on analüüsi ja arvutusi vaja. Nii et üks asi kindlasti sama, et ettevõtjad väga palju toetavad sporti ja võib-olla sealt ikkagi riik peaks tegema mingeid järeleandmisi pisut maksusüsteemis, et sealt veel raha juurde saada. Eks see maksusüsteemi järeleandmine võiks olla selles, et spordi toetamine oleks sponsorlus ja sponsorluse pealt oleks madalamaks? Just nimelt ja sport on siin võib-olla vale sõna selles kontekstis, et kes tahab kultuuri toetada või midagi muud, eks ole, siis see peaks olema nagu üks kontekst spordi osas kindlasti sellist erandit ei tehta, ma arvan. Ja võib-olla on natuke liiga killustatud ka, et kui me vaatame, et meil on ju hasartmängumaksu nõukogu kulka, eks ole, siis on EOK, siis tuleb meil teema sisse suured riigiettevõtted ja kõik see killustatus, et noh, seal mul on küll kindlalt oma arvamus, et riigiettevõtete puhul näiteks riik peab maksma, riik on peremees, riik peab laskma endale dividendi maksma ja sealt kaudu rahastama nii sporti, kui jällegi me ei saa ainult sporti välja kiskuda, ka kultuuri ja muud laiemalt, nii et see võib-olla poliitiliselt ei meeldi kellelegi, aga põhimõtteliselt see on nagu hästi killustatud praegu see spordi rahastamine. Et su ettepanek oleks see, et kõik, mis riigisektoris on, riik kogub enda kätte ja tegelikult sealt kaudu otse rahastab sporti. Ja samas näiteks, noh, kui me vaatame kultuurkapitali nüüd ja see sport või seda hasartmängumaksu, no ütleme, hasartmängumaksu, siis miks ta ikkagi peab olema kaks erinevat? Et tegelikult võiks minu arust olles ise olnud, sa oled ka ise olnud kultuurkapitali, kehakultuuri ja spordi sihtasutuse nõukogus, eks ole, ja olles seal ise olnud ka 4 aastat, siis noh, tegelikult seal on kompetents, see seltskond seal, kes on seal lauad, aga see ei ole nii politiseeritud, kui me vaatame hasartmängumaksu nõukogu. Et võib-olla ka sinna tuua need rahad ja seal seda, et saaks seal ühe jagaja nii-öelda vähemaks, siis on rohkem avatum ja ausam see asi, nii nagu seal dokumentis on mitu korda öeldud. No, ma tahan kohe suga vaielda, et mulle tundub, et kultuurkapitali nõukogudes sõltub ikkagi see, et milline see valik on tol hetkel. Ehk et iga alalit võitleb seal ikkagi väga selgelt enda rahast. Jah, seda ma ei vaidlusta, aga samas ma ütlen, et seal on ikkagi väga kompetentsed inimesed ja seal on ka regionaalsust arvestatud, mida võib-olla hasartmängumaksu nõukogus ei ole ja võib-olla kui see rahanumber oleks seal suurem, mida jagada, siis tuleks ka seda seltskonda laiendada. See ei pea ju 7 inimest olema, vaid ka 9 inimest olema. Ma siiski tahaks sinu käest isiklikult küsida, mis sind sunnib spordile raha andma? Mis on see motivaator? On see lihtsalt, et raha jääb üle ja ma panen selle sporti? Raha jääb kunagi üle, raha on alati puudu, nagu seal dokumentis on kirjas. 4 momenti ja ma võin siin nagu laiemalt ära tuua tegelikult. Ennem siia tulekut, noh, perekeskel sai arutada, et palju me tegelikult oleme sporti toetanud oma elus. Ja me jõudsime tulemuseni 25 aasta jooksul umbes 8 miljonit eurot. Ja see on läinud umbes 15 eri spordialale. Ja kui nüüd sealt välja tuua, siis kindlasti on isiklikud sümpaatiad. Mida pere, meie pere, siis ettevõtjate pere ise arvastab? Ratsutamine, tennis, mäes, uusatamine, purjetamine, noh ja nii edasi. Et seal on nagu 5-6 tükki neid, eks ole. Siis teine sümpaatsed sportlased, kellel on teada, mida nad elus teha tahavad ja kuidas nad tahavad seda saavutada. Erki Nool, näiteks praegu Novosjolov, näiteks, eks ole, keda saab toetada ettevõtluse kaudu, me ei räägi praegu isiklikust toetamisest. Ja siis on majanduslik, nüüd kui me tuleme majanduse poole peale, eks ole, siis on ju olemas Aleksele kontsern, eks ole, ja sealt tulevad nüüd jälle 2 momenti. Üks on majanduslik moment, näiteks Aleksela korvpalliliiga. Iga päev on praktiliselt, meistriliiga on praktiliselt logo näha. Ja nüüd tuleb veel sotsiaalmajanduslik positsioon sinna juurde tegelikult. Ja Aleksela terminalid on Paldiskis, Sillamäel ja Kiviõlis on suur tootmine. Sinna on ehitatud jalgpalliväljakud mõlemasse nii Paldiskisse kui Sillamäele.
ja klubidega on see kokkulepe ja teatavasti Sillamäe tuli just hõbemedalile paar päeva tagasi ja klubidega on kokkulepe, et üle poole, kes väljakule jooksevad, peavad olema kohalikud inimesed, need ei tohi sisse osta või sportlasi. Ehk noh, see ring on nii lai, et seal on nagu ettevõtlusring, isiklikud sümpaatid ja ma arvan, et meie pere ja ettevõtlus ei ole selles suhtes erand Eestis. Noh, kui me vaatame Viru Keemia Grupp, eks ole, ja nende omanikud, siis noh, maadlust nad toetavad, maadlust on ise teinud ja Nabi on meil on väga tuttav või tuntud maadleja, et selles mõttes on ikkagi, Eesti on nii väike, me peame seda aksepteerima, Eesti on nii väike, et see käib kahjuks või õnneks, ma ei oska öelda, ikkagi väga palju inimeste oma sümpaatia peal, et noh, nii see paratamatult on. Ma arvan, see on väga aus ülestunnistus, et Reet, minust ettevõtja peaksid rohkem rääkima, kuidas nad tegelikult toetavad sporti, siis pääseb see ka ühiskonnas rohkem nagu mõjule ja ka ettevõtjate positsioon metseenidena, ühiskonna tagasendatena kindlasti see ka tõusab. Valdo, EMT on pikka aega olnud Eesti Olümpiakomitee kuldsponsor, Eesti spordi kuldsponsor. Millal sul tee neid valikuid teete? Ja. Kõigepealt suured tänud, et tunnustasid ettevõtjaid. Aitäh. Olümpiakomiteega on nimelt leping Eesti Telekomil. Me teeme seda Elioni ja EMT kaubamärgi all, aga leping on Eesti Telekomiga ja väga pikaajaline 90. algusest. Ja miks me seda teeme? Võib samamoodi püüda olla hästi konkreetne. Esimene põhjus on tegelikult päris ausult, ongi missioon. Sest olümpiakomiteed kuidagi ja seda tulemust mõõdistada väga raske. Et see on lihtsalt Eesti spordi toetamine ja nii ta on. Teiseks on see tegelikult sellepärast, et see läheb täpselt meie väärtussüsteemiga kokku. Meil on Elioni spordiklubi, kus on 2036 liiget ja asutatud juba 97. Ehk ma ütleks, et see lihtsalt on meie gruppi sisemine väärtus. Teha sporti ja toetada isegi peresporti. Sellest 500 tegelikult on lapsed. Nii et me tegelikult päris palju paneme sellisesse harrastus ja hobisporti. Ja kolmandaks on ausalt öeldes siukene, jah, majanduslik võistusmoment. Ehk meile tegelikult tipsport ka meeldib. Sest me ise tahame olla võistluses tugevad, õiti me oleme liider ettevõte ja see on ka niukene väärtussüsteemi osa. Ja sealt me siis natukene valime tõepoolest selle järgi, millisesse alaliitu rohkem panustada ja võib-olla see on natuke pikem jutt, aga seal on ka teatud kriteeriumid, et me vaatame loomulikult, seal püüame vaadata ka tulemust, aga tegelikult meid huvitab ka kogu vertikaal, et kas tegeletakse ka süsteemselt selles alas noortega ja kuidas see püramiid kasvab. Meid tegelikult huvitab ka ühe alaliidu selline nägemus, kuidas nad kogu selle valdkonnaga tegelevad. Me teame seda, et kaks suurt panka Eestis, Swedbank ja SEB, on valinud täna selle tee, et nad toetavad peamiselt harrastussporti, suuri harrastussportiüritusi. Milline on siin Telekomi strateegia? Ma saan neist väga hästi aru, nii jõuavad oma kontaktidele lähemale. Priit eelmises paneelis tõi välja, et Viking Line toetab läbi piletite. Nende huvi on ju see, et sealt kaudu need inimesed harjutada laevaga sõitma, nende laevaga just kindlasti sõitma ja mitte Tallinki laevadega ja nii edasi. Kuidas Eesti Telekom seda näeb? Liigub samas suunas ausalt öeldes. Ehk üha rohkem tervise ja massport ja teiseks tipsport oma vahel öeldes. Ja siin juures ma tahaks väga tunnustada praegust loodavad spordistrateegiat, kus samamoodi on esikohale tõstetud just eestlase liikumine ja tema tervis ja teisel kohal on tipsport, vähemalt nii saan mina sellest prioriteetidest aru ja ma arvan, et see on nagu väga-väga mõistlik, sellepärast, et kui meil on kultuuripoliitika ja hariduspoliitika, siis ausalt öeldes selleks, et vaim ja füüsis oleks tasakaalus, on äärmiselt oluline, et meil on üks strateegia ja tegevuskavaga spordi ja just rahvaspordi kujundamisel. Ja seda suunda liigub ka Telekom, et see on nii, see tegelikult on nii, et me rohkem toetame tervise ja massporti.
No ma ei võta sul mikrofoni veel ära, et Reet õstatas küsimuse. Ma arvan, et meie paneeli mõte on ka tegelikult anda sisendit, mis sel dokumentis veel võiks olla. Sa mainisid juba maksumuudatusi, et maksumuudatused võiksid olla sellised, et sponsorlus oleks madalamalt maksustatud või üldse maksustamata. Valdo, mis me maksupoliitikas saaksime veel ära teha selleks, et ettevõtjad toetaksid sporti? Ma usun, et me jõuame kõik täna ühele tõdemusele, kui ettevõtjad osalus poleks, oleks see raha oluliselt väiksem. Ja nii palju kui ma olen aru saanud, siis ütleme, mis on hästi, on see näiteks, et meie spordiklubi on mittetulundusühing, ehk selle mittetulundusühingute nimekirjas. Ja teda, seal on õnnestunud seda kaitsta, et ta on seal, ta on väga suur prodiklubi, aga tõepoolest see on suur asi, et ta seal on. See on mittetulundusühing, eks ole, ja see võimaldab meil hästi toimetada. Kus oleks vaja võib-olla veel riigipoolset tuge on vaadata ikkagi, milliseid teenuseid erisoodustusmaksuga maksustada ja mida mitte. See on see koht, kus tegelikult riik saaks ära teha 1,2, et motiveerida nii ettevõtjaid kui ka spordiklubi liikmeid toimetama. Erisoodustusmaks on see koht. Eks sa tõstatad vana teema, et see, kui ettevõte toetab oma töötajate sporditegevust, siis see võiks olla mitte erisoodustusmaks olla mine. Jah, täpselt nii. Kas uus koalitsioon teeb selle ära? No vaat nüüd oleneb ju ka, et kuidas... Valdo, miks ma selle küsimuse sulle esitan? Sa oled ju survegrupp. Sa kuulud täna kaubandustööstuskoja juhatusse, tööandjate keskliidus oled tegev, et see on ju teie survestada. Ma võtan selle siit kaasa kindlasti suure spordifännina, sest see on küll nüüd üks koht, kus valitsus, kui tahab, siis saab seda teha. Nii et ma võtan selle siit kaasa, aga ma arvan, et teie oma strateegia juures jõuate ka tegevuskavadeni. See võiks tulla ka sealtpoolt nii öelda toetavalt kaasa. Nii et proovime seda lükata. Ehk siit üleskutse, et selles dokumentis oleks ka konkreetsemaid ettepanekuid, mida maksupoliitikas teha. Täpselt nii. Just. Siim, tulles tagasi Ratsaspordiliidu juurde. Me oleme rääkinud sellest ja ajakirjanduses on võib-olla kõige kõlavama teemana spordi rahastamises sellel suvel ja sellel kevadel olnud maksuameti uus suhtumine spordiklubidesse, stipendiumite mittemaksmine ja nendele tuleb palka maksta. Kuidas on Ratsaspordiliidus meie tipsportsed? Kas nad on stipendiumite peal või nad saavad palka? Ma ei tea, õnneks või kahjuks meil seda probleemi pole olnud. Me ei ole kunagi maksnud mitte kellegile stipendiumit ja meie sportlased on oma klubides siis vastavate lepingutega kuidas keegi. Et meil seda sellist põletavat probleemi ei ole, et pigem on see arvatavasti suurte pallimänguklubide probleem olnud seni. Aga eks positiivne on see, et see lõpuks ikkagi see pea liiva alla veitmine tuleb ära lõpetada, tuleb... Ühelt poolt siis maksudest kõrvale iilimine ära lõpetada, teiselt poolt tuleb leida ja siis mingid kompensatsioonimehanismid, et see asi saaks ükskord korda. Sest ega siis sportlane peab ka oma raha kuskilt saama, nii nagu treener, et see, et ta, meil on näiteks tunda küll see, et treenerite töökvaliteet kannatab sellepärast, et treenerid ei saa normaalset palka ja tegelevad siis peale oma treenimise 3, 4, 5 muu asjaga, et ennast kuidagi ära elatada. Ja fookus loomulikult läheb siis ära, et see on meie probleem pigem, mitte see, et nüüd stipendiumitega oleks mingi probleem. Kas ratsutamise on selle võrga lihtsam, et see on nagu elustiil? Tegelikult ratsutaja, kes ratsutab, saab ka noori treenida, saab hobuseid välja rentida, saab tegelikult teha selle alaga seoses nii palju tegevusi, mis on teenusepõhised. Noh, kindlasti jah. Meil õnneks on selline spordiala, kus saab olla väga pikalt. Ratsutamisega võib alustada 6-aastaselt ja ma arvan, et 60-aastane inimene olümpiamängudel ei ole mitte mingisugune erand. Hobused valmivad väga pikalt, neid tuleb kasvatada väga pikalt. Tippsport hobune saab, ütleme, küpseks kuskil 8-9-aastaselt. Et seni on vaja temaga tegeleda väga, väga palju ja väga kirega, siis ütleme niimoodi. Et selles mõttes jah, see seltskond on suhteliselt motiveeritud ja selline elustiilile orienteeritud, et kindlasti seal mida rohkem, ütleme nii, et meie sport on, nii nagu teised spordialad, on väga seotud Eesti majandusega
et kui majandusel läheb hästi, siis on ka tallides rohkem inimesi, meil on rohkem kliente. Kui majandusel nii hästi ei lähe, siis see annab meile ka tunda. Me elasime selle masu õnneks üle suhteliselt ilma eriliste kadudeta. Kuigi ma kartsin, et hobuseid hakatakse müüma, talle pannakse kinni, aga teisipidi on meie spordiala selline, kus te ei saa väljuda nii lihtsalt. Et see ei ole jalgratas, mille sa paned lihtsalt kuuri seina äärde või tõmbad paadi kaldale ja nii ongi. Et hobusega tuleb iga päev tegeleda, sellist võimalustki ei ole, et sa, kui sul on hobune, et sa ei lähe talli või ei muretse tema pärast. Ja arvatavasti inimesed lihtsalt siis hambaid krigistades elasid selle masu üle, tõmmasid püksirihma koomale, sõitsid natukene odavamate autodega ja tallid jäid alles ja hobused ka Eestimaal. Ja täna oleme me juba oma numbriliste näitajate, litsentside, startide arvude, võistluste arvude poolest kõrgemal, kui olime 2008. Ja kui vaatate Tallinna Horse Showd, siis me näeme, et osalete ring pidevalt laieneb. Et tegelikult ka rahvusvaheliste võistluste puhul tegelikult teil on võimalik saada järjest rohkem ka väliskülalisi siia. Ma ütleks nii, et see ei ole niimoodi. See on 12 aastat higivõrd ja pisaraid. Et see, mis paistab välja, ma julgen öelda, et see on Eesti üks, kui mitte kõige suurem, siis vähemalt top 3 seas Eesti kõige suurem sisealis spordiüritus, et see on nagu 12 aastat väga, väga pikka ja mitte vaevarikast, aga sellist tõsist tööd. Et ma ei ütleks, et see on olnud mingisugune äda ja viletsus, aga sellega on tulnud tegeleda ja jällegi ma pean ütlema, et seda ei oleks olnud võimalik teha, kui meil ei oleks olnud selliseid toetajaid. Et see on ka selge, et see üritus ise ennast mitte kunagi ära ei tasu. Eesti inimene ja Eesti publik ei jõua osta täna veel piletit. Meie kõige kallim pilet ukse pealt on kuskil 24 eurot, mille eest saab siis üksik pilet üheks päevaks. Ja toon võrdluseks, et Helsingi Horse Show, mis lõppes 3 nädalat tagasi, selle ühe päeva pilet on 145 eurot. Ühe päeva pilet ühele inimesele. Et lihtsalt täna Eesti ostujõud ei ole veel võimeline selliseid piletihindasid maksma ja me omadega nagu nii eelarveliselt päris välja ei tule, et meil on kindlasti vaja toetajaid ja õnneks on siis see emotsioon, mida me seal pakume, neid toetajaid meile toonud. Reet, sina on seotud mitme spordialaga. Me nüüd jõuame tennise juurde. Kas see, et meie tipud, Kaja Kanepi konkreetselt, on seotud profilepinguga, teeb ka teil tipspordi toetamise natuke lihtsamaks, et tegelikult profid on juba ise rahastatud, et neid te nagu valdpoolt toetama ei pea, võrdus vehklemisega, kus seda tuleb paratamatult teha? Jah, ei, kindlasti aitab ja ma arvan, et see on igal spordialal ikkagi A ja O. No, me toetame küll tennist ja ka ratsutamist ja muud, ütleb promotsioolevõite antul juhul, aga võib-olla Valdo võib täpsemalt rääkida, ega kui ikkagi näiteks suusatamises te olete ju suusatamist toetanud, eks ole, et kui sa tipud eest ära kukuvad, kui raske on siis tegelikult selle spordiala nii-öelda toetamist jälle põhjendada, eks ole, et see kindlasti annab juurde, et tipud on ees üks kõik, mis spordialast me räägime. Valdo, see sama teema, et kui palju see lihtsustab või raskendab ja mis teie seis täna suusaliiduga on? Aitäh küsimuse eest. Reet natukene juba vastas sellele. See on tõsi, et loomulikult tipud määravad palju ja parakus on nii, et ta kujundab ka tervisespordi tasandil, et see inimeste käitumist. Kui on tippe ees, siis loomulikult lähevad ka kõik inimesed suusatama. See on nii. Suusatamises on meie hetkeseis ka suunatud rohkem massspordile ja rahvaspordile, et seal me otsime lahendusi, kuidas ja oleme siis otsingute teel just, et kuidas seda Eesti ühte tuntumat spordiala siiski edasi toetada, aga keeruline ta on, see on tõsi. Nii et see hetke seis on niisuguses otsingute faasis. Miks ma valdakus seda ka küsisin, et mul on teada ka see, et OTP maailmakarika etapil meil paar kuud tagasi polnud peasponsorit. Ja minu arvates see on üks koht, olenemata sellest, milline on tipude tase sellel alal meil, kui Eestis kaavad ära rahvusvahelised tipuvõistlused. Ma
pean siiski möönma, et juunioride või noorteklassi EM või tiitlivõistlused, M-tiitlivõistlused ei ole need, mis toovad siia publikut. Et need on paratamatult meie jaoks ühega näppudel üles loetavad asjad. Kui ma hästi kiire võrdluse teen, siis minu hinnangul selleks kvalifitseerub täna selgelt suusatamise maailmakarika etapp, selleks kvalifitseerub EM-ralli, mis sai üllatavalt palju pealtvaatajaid sel suvel ja mille taga on ka väga suur korraldustöö. Ja selleks on kindlasti ka Tallinna Horse Show, et siin oli tagasihoidlik, ta jätis ütlema, et pool publikust on täna soomlased, kes käivad siin just selle sama põhjusel, et Tallinna Horse Show pilet on pea 3 korda odavam kui Helsingis. Ja nad näevad neid samu tippe, nad näevad neid samu oma sportlasi siin. Ehk et kui oluline on Eesti spordis üldse see, et me säilitaksime need niisugused bränditooted, mis tooks meile ka rahvusvahelist katvust, millega me pääseks rahvusvahelisse telepilti ja sealt kaudu saaksid tegelikult ka Eesti sponsorid oma nüüd on väljapaistuse tagasi. Ma saan aru küll, et EMT-l võib-olla ei ole oluline olla rinna peale, et kui seda vaatakse Norras või Saksamaal, aga sellegi poolest, et see katvus ja väljapaistvus sealt siiski tuleb. Siim. Mul on siin 2 kommentaari. Üks on see, et meie spordiala jaoks, kuna meil ei ole olümpiavõitjaid, ei ole rahvusvaheliste tiitlivõistluste medaliomanike veel, siis selline suur üritus on meie jaoks krooni veel. Me peame seda hoidma, sealt me paistame välja ja see on meie spordiala jaoks väga tähtis ja ma arvan, et me paistamegi tänu sellele väga hästi välja. Teine asi on nüüd see teema, millest sa siin rääkisid, et kas meil oma tipud peavad olema või ei ole. Et kui ma küsin su käest, et kas sa tead, kes on Steve Cordain, täiesti tundmatu nimi. See on Londoni olümpiavõitja takistussõidus. Et kui ma nüüd... Lembitu teab seda kindlasti. Et kui ma nüüd... Kui me nüüd tahaksime, et kõik need olümpiatipud tuleksid Eestisse ja võistleksid Tallinn Horse Show'l, siis ma kardan, et see ei ütle meie pealtvaatajatele mitte midagi. Ja meie pealtvaataja tahaks seda näha, et meil võistlevad Rein Pill, Gunnar Klettenberg, Tiit Kivisilt, meie omad poisid, et nad heal päeval võidavad, et on emotsiooni, et on võitlust. Mina ürituse korraldajana siin täna arvan niimoodi, et meie publik tahaks tegelikult seda näha. Mitte mingisuguseid tundmatuid nimesid, kes võibolla on maailmaklassi tõesti tegijad, aga meie publikul ei ütle mitte midagi. No see oleks minu kommentaar. No ma appelleerin siia vastu sulle siiski. Ma arvan, et OTPMK etappi minnakse vaatama sellepärast, et sinna võib tulla võistlema Nortug või sinna tuleb võistlema Björgen. Need nimed täna kõnetavad Eesti inimest. Preet, kui oluline on meil hoida neid niisuguseid märgitooteid, et me ju teame pikka aega ja on suur hirm, et kui toetus nendele märgitootele ära kaob, siis tegelikult kaovad ka need üritused rahvusvahelist kalendrist. Jah, kaovad küll, jah. Ütleme, tennise poole pealt, siin Fed Cup ja Davis Cup, need lihtsalt saad loosiga ja pead korraldama, eks ole, et seal pole nagu palju midagi teha. Nüüd on hakatud meil korraldama ka 10 000 ja 15 000 ja 25 000 turniire, aga no tennise tippe nagu siia kutsuda, lihtsalt seda raha ei ole, mitte kellegi, mitte kunagi. Et ikkagi igal asjal peab olema mingi väljund, jah, ma tean päris täpselt palju horse show'd maksavad kahjuks ja ega see lihtne ei ole ja lihtsalt, jah, see peab olema erasponsor taga, kelle sa leiad ja kellele on see spordiala lähedane, aga seal nagu mitte midagi muud parata ei ole kahjuks. Ja see on oluline loomulikult ja erasponsor siis ühel hetkel mõtleb seda, et see on tõenäe nagu hingelähedane või see on nagu selline enesele millegi tõestamine, et me teeme selle jälle veel kord ära. Et ega seal nagu mingit sellist, ütleme, majanduslikku tagasisidet rahalises mõttes ettevõttel kindlasti ole, aga pigem see üldise imidži kujundamine ja nagu horse show on olnud, eks ole, 12 aastat, ja saanud selle tuntuse, aga mõelge ise 12 aastat, milline pikk periood ja ratsutamine ei ole Eesti Vabariigis populaarsete spordialade tipus rääkimata harrastajate arvust, eks ole. Kuigi, et harrastajad on ka teil päris palju, vist 5000 või midagi sellist 6000. Reeta, ma küsin kiire küsimuse, kiire vastuse. Kas sinule ja sinu perekonnale annaks toetuseks nagu lisastiimuli, kui siin oleks tõepoolest ratsutamise tipp maailma karika etapp, kus oleks maailma tipud kohale? Meile kindlasti annaks, et meie neid teame, aga Eestile väga palju juurde, mina ei usu, et annaks. Aga ettevõttele... Tegelikult ma ütleks nii, et see publik, kes on saalis, tänu soomlastel on see juba suhteliselt professionaalne, aga kui seal oleks Eesti inimesed, siis ma ütlen, Eesti inimene ei... See on nii spetsiifiline spordiala, et ta ei saa aru põhimõtteliselt sellest spordist nii täpselt, et ta isegi teeks vahet,
kui kas on nüüd maailma edetabeli esimene või maailma edetabeli sajas. Ma arvan, et tavaline eestlane ei teeks ise kohe, et sellel. Valdo, sama küsimus sulle. On meil oluline hoida neid märgitooteid ja kui neid täna on liiga vähe, siis millistel aladel me võiksime neid märgitooteid veel kasvatada? Jah, tõepoolest tuleb tajuda, mis märgitoode siin Eestis peale läheb ja osad on hästi olulised hoida. Aga samal ajal ma ütleks, et tuleb olla nutikas ja väikse rahvana meie ainuke võimalus on olla innovaatiline nutikas ja tuleb ise luua uusi märgitooteid, kas siis riigi siseselt, eks ole, või suudame ka sellega välja minna. Noh, ma toon ühe näite lihtsalt, kus on konkreetselt EMT kaubamärk taga olnud ja üsna algust peale ja väga väikeste rahadega. Küsimus on alati rahas, vaid küsimus on mõtlemises, nutikuses ja innovaatilisuses. Rulluisutamine ja rulluisuliit. Uus ala ja küllalt kiiresti läks väga õigese sihtgruppi ja massi. EMT-le see väga meeldis. Tekis rullituur ja ma ütlen veel kord, et noh, ma ei taha suusatamise rahadest rääkida osutades. Kui ma mõtlen, mis mida on ja kuidas on toetatud rulluisutamist, siis on see tõesti väga efektiivselt ja väga nutikalt. Nii et selles suhtes minu arust on rulluisutamisest kujunemas ka üks niisugune uus rahvussport. Et on küsimus, et kuidas me sealt edasi läheme. Aga ma ütlen veel kord, küllalt kiirelt väikeste rahade ja innovaatiliste ideedega. Ja ma usun, et spordialasi on veel, kus nutikus loeb. Ja ausalt öeldes see rahastajatele meeldib. Mis veel rahastajatele meeldib, ka see, et kuidas kaasatakse jah, see ettevõtte või ettevõtte kliendid sellesse või ettevõtte töötajad. Et siin tuleb luua selliseid põnevaid mudeleid ja see ei ole väga raha küsimus. Ma arvan, et selle mõttega on Valdo väga hea lõpetada. Sa tegelikult andsid mõtteainet laiemalt. Ja ma mõtlen ka seda, et kui Eli on seda toetab, siis tõenäoliselt olete ta valmis ka oma inimesi andma appi selle võistluse korraldamiseks, eks ole? Absoluutselt. Sellepärast, et mul meenub üks arv, meil on spordiklubi, kus on ainult üks tegevjuht ja korraldab 2000 inimese sportimist, aga seal on vähemalt 50 vabatahtlikud. Need tegelikult sellised fännid on olemas. Need on ettevõtetes olemas, nad on riigiasutustes olemas ja kodanikuühiskond areneb, nii et täpselt nii. Vabatahtlikus on suur jõud. Nii, nüüd on teil võimalik küsimus esitada ja ma usun, et küsimusi tuleb palju. Üks küsimus tuleb sealt tagant. Palun tutvustage ka ennast siis. Erki Nool on minu nimi ja aitäh ja informatiivse vestluse eest, aga väga palju räägime Eestis spordiprobleemidest on raha, et kuidas me kaasame ettevõtjad. Nüüd mina küsiks ettevõtjate käest, aga mis teie arvate sellist ideest, kui ka kaasaks kogu Eesti inimesed? Kui me tõstaks kõikidel Eesti inimestel tulumaksu 1% võrra ja iga Eesti inimene võib oma tulumaksust 1% enda ära nägemise järgi suunata teatud valdkonda. On siis sport, kunst, kultuur, toetame kas Paide kirikut või Estonia teatrit või hoopis ratsespordiliitu või tennisesliitu, et iga inimene otsustaks väikse panusena oma rahadest, mis ta läheb, mis tema riigis teenib ja riigi eest otsustaks. Võib-olla saaks 10 aasta jooksul ka lõpuks paika, et need alaliidud või need organisatsioonid, kes tõeliselt töötevad, nad saaksid ka tänu selle rohkem inimeste tulumaksu endale. Reet või Valdo? Jaa, ei väga hea idee. Ma arvan, et mina olen annetanud küll rohkem kui 1%, nii et mul on väga raske seda kommenteerida. Minugi poolest samas me ei tahaks lastuda maksutehnilistesse küsimustesse. Ma usun, et minimumpalga tõstmine näiteks on paljudele inimestele palju olulisem kui selle 1% ära andmine, sest nendel on nagu igapäevase toimetulekuga probleeme. Et noh, hea idee, aga kas see Eesti elatustaseme juures on elluviidav, küsitav ja see on ju arutatud ka seda teemat, et iga inimeselt lähebki teatud riigi kontole
üks summa tema palgast ja siis ta saab selle kunagi ära kasutada kas oma laste koolitamiseks, kultuurile annetamiseks ja nii edasi. Noh, minu arust jälle väga hea idee, aga vist väga keeruliselt elu viidav. Mulle see idee ka meeldib, ausalt öeldes, ja kodaniku ühiskonna fännina mulle see idee väga meeldib. Ma võib-olla pakuks nii, et võib-olla, et tulumaks ei tõuseks, aga 1% olemasolevast tulumaksust võiks inimene suunata kas kultuuri või sporti. Et ehk antud maksumäära raames saab inimene otsustada. Minu arust hea idee. Veel küsimusi? Palun, saalis paremalt poolt. Kuna ma näen nii kehvasti siit saalist sisse, siis ma pean ütlema, et te peate ikkagi tutvustama ennast. Ja. On sees, on küll. Teid näeb väga hästi, nii et ärge muretsege. Rene Kundla Ida-Virumaalt, et Ida-Virumaa spordiliidust, Erki Nool eelkõneleja ka Ida-Virumaalt. Ma mõtlesin, et nagu blokk läheb väga Ida-Virumaaks, aga õnneks ta kandideerib nüüd Tallinnast, kuna ta staadionit ei saanud valmis. Aga Ida-Virumaal selle 4 aastaga, aga see selleks ei ole küsimus. Küsimus on aga seotud natuke sellega. Et, ei, see ei ole naljakas tegelikult, me tahame staadionit Ida-Virumaale. Aga küsimus on selline, et alguses rääkiste, et see on sisuliselt teie raha, mida need Riigikogu inimesed jagavad meile laiali, tavainimestele. Ja samas rääkiste ka koalitsioonileppest, kuhu võiks sisse kirjutada midagi, mis on meile kasulik. Koalitsioonileppe tuleb aga nii-öelda valimislubadustest tulenevalt. Ja nüüd ma küsiks kõigilt kolmelt, milline võiks olla selline, või õigemini see ei ole küsimus, vaid tahaks nagu, et milline võiks olla selline punkt, mis on kõikides nendes, ütleme 4-5, kes saavad sinna Riigikogusse sisse, et ta võiks olla selline ülene ja mis puudutaks sporti ja liikumisarrastust, et siis kui nad teevad selle koalitsioonileppi, siis on neil kõigil sees see punkt olemas, et jes, me oleme seda lubanud ja me saame seda täita, et milline võiks olla see lubadus, mida nad võiksid lubada meile kui valijatele ja mis oleks meile kasulik. Siim, alustan sinust seekord. See on väga universaalne küsimus ja ma ei oska nii universaalset vastust anda sellele, et ma tõesti ei oska öelda sellist kõiki rahuldavat lahendust. No võib-olla teil ju siin mõned mõõdikud jooksevad strateegiast ka välja, eks ole, ja me mõõdame, tuleb üritada võib-olla siis mingisugune liikumismõõdik eesmärgiks võtta, sest seda vähemalt mõõtakse Euroopas ka ja kui ta tagab Eesti rahva tervise. Ehk siin oli juttu, et jah, et tegelikult spordisaale on meil piisavalt võib-olla juba, et meil on vaja päris lihtsaid ja päris odavaid lahendusi, kuidas 78% eestlasest liikuma panna. Küsimus, kuidas seda mõõdad? Et kui võtta selline rahvuslik kokkulepe, et inimesed hakkavad ennast liigutama. Ja tõesti, mis minu arust Mart ütles selle välja eelmises sessioonis, et võib-olla 90% on võimelised selleks, 10 võib-olla mitte, eks ole, siis võib-olla see võiks olla mingisugune niisugune eesmärk, et tõesti eestlane liigub ja liigutab ja on terve. Reet. Ja hei, siin on raske nagu ühtset vastust öelda. No seda ei olegi võimalik öelda, kas me räägime nüüd tipspordist, räägime me tööhõivest, räägime me liikumisarrastustest, et see on nagu nii lai ampluaa, et ma küll hästi ei kujuta ette, aga võib-olla tõesti see Erki ka poliitik, tal oli hea ettepanek tegelikult, võib-olla see sama ettepanek, eks ole, et see ongi laua peal, aga noh, siis me ei räägi jälle ainult spordist, vaid me räägime inimese valiku vabadusest, mida ta teeb selle rahaga, mis siis nii-öelda kõrvale läheb tema protsent, pool protsenti, mis iganes tema sissetulekust. No, kuna Erki küsimus esitas, siis ma põrgatan küsimus Erki sulle tagasi. Mis läheb Isamaaliidu spordipoliitikasse sisse eelolevatele valimistele? Ma vahepeal tänan vastuse eest ja siis saab Erki, kes ei tänanud enne, saab ka tänada. No kindlasti läheb erisoodustusmaksu kaotamine ettevõtetel, et see on kindel, mis sisse läheb. See on 1%, see on minu hetkeline uitmõte, mida ma siin saalid mõtlesin, aga käibemaksu või erisoodustusmaksu kaotamine kindlasti läheb valimisprogrammi sisse. Ma küsin veel laiemalt, Erki, sinu käest, et sa Riigikogus suhtled ju ka teiste erakondade spordimeelsete rahvasaadikutega. Kas sa tead, kas ka teised erakonnad plaanivad eraldi spordipunkti oma lubadustesse? No praegu 4 erakonnast 3 kindlasti plaanivad, 3 on ka nõus, 1 on vastu, nii et ma arvan, et nad on ka, tundub, et eks siis näeb, kas see 4. Erakond paneb selle samuse punkti sisse, kui paneb, siis ilmselt
kahe aasta pärast või 2017 võiks riigieelarves juba kajastada teistsugused numbrid. Kas sa ütled meile selle ühe erakonna nime ka? No see ei ole väga üllatust siin saalis kindlasti paljude alaliitude presidendid samas erakonnast, et nad teavad seda suhtumist väga hästi. Nii, on meil veel küsimusi? Jaa, palun, saalis keskelt. Korraldajatele ütlen lihtsalt nii palju, et me läheme üks 5 minutit üle ja ma arvan, et kasutame need küsimuste võimalused ära. Tervist. Aitäh. Mati Lillialik, liikumis ja erinevate spordiürituste korraldaja. Kuna mõlemad moderaatorid nii liikumisharrastuse kui praegu sponsorite teemal on puudutanud meie head sponsorit Viking Line ja väga head sponsorreklaami meile teinud, siis ma tahaksin omalt poolt tunnustada mitte ainult Viking Line'i, vaid ka teisi laevapiletite jagajaid, Tallinkit, kõiki teisi panustajad, Sportlandi, SEB, nii edasi, laval istuvaid ettevõtjaid ja tegelikult ühinen alguses kõneletuga, et spordisponsorid ja toetavad ettevõtjad väärivad rohkem tähelepanu riigi poolt ja siin kohal sügav kummardus, sügav aplaus kõigi poolt paluks. Aga üks küsimus ka ikkagi, et ma arvan, et ettevõtjad on märganud seda sama uuringut, mida riiklikud instantsid on läbi viinud ja selle tulemusena on juhitud tähelepanu, et iga panustatud euro, iga spordiüritusse või sporti panustatud euro toob mitmekordselt, isegi võib-olla 8-kordselt tagasi. Ettevõtjad on seda panust järginud ja ka tagasi toonud ühiskonda neid eurosid. Aga mis teha selleks, et riiklikud instantsid ka seda märkaksid ja tegutsema asuksid? Valdo, kui sina alustad vastust. Kas riiklike instantside all, mida te mõtlete konkreetsemalt? No üleüldisemalt nii kultuuriministeerium kui võib-olla need samad fondid, millest juttu on lavalt olnud. No ma arvan, et see on tegelikult meie oma väärtussüsteemi küsimus kõigepealt, et jah, kas kõik hakkab väärtustest peale. Ja küsimus on, et kas me siin meie abil suudame mingisugust nihet luua, et füüsis ja sport on niivõrd oluline eestlase õnne valemis, mida ma ennem nimetasin, et vaim ja füüsis peab tasakaalus olema või mitte. Ja perekonnast. Sest ütleme nii, et mina näiteks teen sporti sellepärast, et minu isa tegi. Ja reedal on samamoodi, ma usun. Et sinu isa ja ema, ma ei tea, Hanna, kuidas sinul. Samamoodi. Täpselt nii. Ja riik oli siis, kui ma isa ja emaga koos sporti tegin, siis riik on see riik. Nii et, ja, nii et selles suhtes ma arvan, et see hakkab... Jah, ütleme, ühiskonna kõige väiksemast rakukasest perekonnast, aga siis ka väärtushinnangutest ühiskonnas. Ja ma arvan, et ainult nii, eks ole, et mõne ametnikuga tegelemine siin ei aita. Selles suhtes ma tunnustaks veel kord seda, et on jõutud sellise strateegilise plaanini, mida tuleb nüüd mõelda ja siin oleks võib-olla abi vaja turundusel, aga ma tean, et EOK-s on väga tugevad turundajad eesotsas Anuga ja need asjad, et kuidas seda sõnumit viia ühiskonda, et kui tähtis on sport ja liikumine ja hiljem ka tipsport, et need tähed on ka tähtsad. Et see on väärtussüsteemi küsimus minu arust. Muud teed ei ole. Aga ma tahan öelda, et see paraneb. Minu arust see on kogu aeg paremaks läinud. Lastespordi osas on küsimus ja kui te vaatate keskiaalised või ma käin tennist mängimas, et üha raskem on ikka autot parkida teatud tennisallide juures, et neid autosi on nii palju ja inimesed minu arust spordivad üha rohkem ja rohkem. Mulle tundub nii, ma võib-olla eksin. Ei tõesti ja võimeldakse ja ma reedale just rääkisin, et öösel sõidavad jalgratastega seal Viimsis, eks ole. Et see noh, reede öösel sõidavad jalgratastega. Sellist asja enne ei olnud. Okei, meil on aega üheks küsimuseks veel. Kes on kiirem? Palun sealt. Tervist, Indrek Elk, Tartu Maraton.
Väike parandus võib-olla Anno repliigile, et kaks Eesti suurimat panka on viinud oma raha rahvasporti, et päris nii hästi need asjad ei ole, et kuna siin valdavalt tippsporti esindajad siiski, et võib-olla hakatakse rahvasporti peale vimma kandma, et minu andmetel Swedbank on suuremalt jaolt igalt poolt nähtavamates sportikohtadest ennast välja tõmmanud ja SEB Pank ka jäänud ainult Tallinna maratoni juurde, et küll õnnitlusel teedal, et tenniseliiduga on ühinetud. Aga ma olen 15 aastat Tartu maratoniga seonduvalt erinevaid sponsoreid külastanud ja käsi pikas käinud ja millegi pärast on mul sellel aastal tõdemus, et me oleme selle 5 aasta jooksul kõige keerulisemates aegades sponsorite hankimises. Et mis on selle põhjuseks, et kindlasti on üks see, et tõenäoliselt oleme me Euroopas ja võib-olla ka kogu maailmas riik, kus per capita toimub kõige rohkem sportiüritusi, kultuurisündmusi ja kõik need käivad samamoodi nagu mina seda toetust palumas. Või on ikkagi midagi muud tänasel päeval Eesti riigis suurettevõtetes toimumas? Et majanduse fundamentaalnäitajad paistavad ju olemat paremad, kui nad kunagi varem siin viimase 20 aasta jooksul on olnud. Ja mul oleski küsimus Valdo Kalmule otse, et kas EMT ja Telia viimase 3 aasta sportisponsorluse summad sellel aastal või järgmisel aastale vaadates on vähenenud, ja kui nad ei ole vähenenud, siis kuhu näiteks, millised on teie eelistused selle suusatamisest vabaks jääva raha suunamisel? Ja vaadake, heas seltskonnas nii palju rahast ei ole juba ilus rääkida, aga olgu, kui selline küsimus tuli, siis mis seal ikka? Mulle meenub eelarve seis, siis ma ütleks, et see summa on üsna sama ka järgmiseks aastaks. See ei suurenenud aga vähenenud, aga teate, me peame tegema ka valikuid spordi ja kultuuri vahel ja me päris palju tegelikult, ma võtan Telekom Grupp, MTelion, toetame ka kultuuri. See on teatrid ja kumu ja meil on siin väga head koostud, et me teeme valikuid pigem võib-olla kultuuri ja spordi vahel. Aga ma tahaks öelda teile seda, et vastata veel repliigiga, et tegelikult miks ettevõtjad viimasel ajal sponsoreerivad vähem ja see vist ongi nii, on ikkagi majanduse ebakindlus. Need numbrid ei ole sugugi palju lubavad ja meie ümber on niivõrd palju ebakindlust, see tuleb mitte ainult idast, see tuleb ka läänest, ehk see on see põhjus. Võib-olla jah, natukene on tippude puudumine, aga tegelikult suurem küsimus on see, et ettevõtjad ei tunne ennast väga kindlalt. See majanduse seis ei ole nii kindel ja tulevik nii kindel. Mõnedes tööstusharudes jah, on eksport hästi toimimas ja praegu toetab suht hästi ka Eesti niisugust jaeturugu kohalik nii-öelda kliendi ostu tugi jah, aga tegelikult mitmetel eksportturgudel on väga raske ja ebakindlus väga suur. See on see Valdo, ütle lõpetuseks veel midagi positiivset siiski. Ja? Sina lähed homme sportima. Kuidas? Homme sportima lähed. Ja ma lähen täna. Jah. Ma lähen täna tennist mängima õhtul ja teen seda täitsa kindlasti kohe. Aga tõepoolest see on reaalsus, see tuleb nii vaadata, nii et ettevõtjad on pragmaatilised, seal on väga palju spordifänne edasi, aga nad peavad vaatama ka väga pragmaatiliselt seda majanduse hetke seisu. Aitäh panelistidele ja meid ootab lõuna. Aitäh!